Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Ali Fahmi Rasyad, sè ampon aparèng bhâbhurughân malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Pekalongan, Sampang. Hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè jhughân abdhina amolja'aghi para kiyaè, tokoh agama sè hadir, è antaraèpon Kiai Haji Khalil Imran, Kiai Abdul Quddus Affan, Kiai Malkan Syarif, Kiai Ahmad Mahfud Muhammad, tor sadhâjâ para kiai sè laèn. Sè abdhina amolja'aghi Bapak Kepala Dhisa Pangtongghâl, tor jhughân Bapak Kepala Dhisa Paropo. Sè jhughân abdhina amolja'aghi tuan rumah sè mabâdâ acara è malem arè mangkèn, Bapak Haji Bukhari, Bapak Alawi, bân jhughân sataretanan sè kalerressan malem arè mangkèn mabâdâ istighasah sekaligus pengajian umum dalam rangka mengenang dan mendoakan almarhumah Ibu Hajjah Hasbiyah sè ampon dâpa' dâ' sèbu arè wafatèpon. Malar moghâ beliau èsapora'a dhusana. Sadhâjâ para rabu hadirin hadirat rahimakumullah. Bâdâ sèttong periwayat hadis, asmana Ibnu Abid Dunya, acarèta, "Balaghani annal mu'mina idza mata tamanna ar-raj'ata ila dunya." Kaulâ pernah èpadâpa'èn sèttong kabhâr. Kèng kabhâr mon rèng wali panèka laèn. Ca'èpon orèng Jhâbâ, werruh sadurungè winara. Dhâddhi, orèng Jhâbâ ka'dinto bâdâ sè madhâbu bahwa kasyfi otabâ mukasyafah ka'dinto werruh sadurungè winara. Bisa onèng sabellumma bâdâ kadhâddhiyân. Kaulâ onèng bâdâ kabhâr ca'èpon beliau, orèng sè beriman bilâ ampon la sèdhâ, tamanna ar-raj'ata ila dunya, rep-ngarep abâli polè ka dhunnya. Kèng ka'dinto kalimatta ngangghuy tamanna, Tamanni ka'dinto berharap yang tidak akan mungkin terjadi. Padâ bân orèng la seppo, wah, ngoca', "Engko' terro ngodâ'â polè." Ta' bisa. Ta' bisa. Ya, bilâ la seppo, èngghi seppo. Mangkana sampè' samangkèn saporana, saporana. Dan kaulâ panèka ghi' ta' patè yakin. Bâdâ orèng ètanya'aghi, "Omor saponapa sampèyan, Pa'?" "Iyâ, mon ka attas, Cong." Sanèka karo 70. Mon ka bâbâna, 17. Ta' yakin kaulâ. Iyâ, bilâ la seppo, seppo pagghun. Kan sapanèka, èngghi, kan? Èngghi. Mangkana para rabu sè sampè' bâdâ dhâbu, "Ightanim khamsan qabla khamsin," kan panèka. Kan èngghi, kan? Pergunakan lima sebelum datangnya lima. Salah satunya, pergunakan masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Dhâddhi, pong-pong ghi' ngodâ pabhâjheng ibadah, pong-pong ghi' ngodâ pabhâjheng beraktivitas keagamaan, pabânnya' amal soleh sebelumma dâteng seppo. Èkowadin sareng Abdullah ibni Umar, mon la maso' rè-sorè jhâ' ghi' ngarep ghu-lagghu. Mon la ngarep ghu-lagghu jhâ' ghi' ngarep rè-sorè. "Idza amsaita fala tantadhiris sabah, wa idza asbahta fala tantadhiril masa." Jhâ' ghi' tos antos, bilâ bâktona rè-sorè sampèyan terro maca shalawat, dhuli baca. Bânnè pas ngoca' pola maca lagghu' bhâi. Mon odi', mon ta' odi'. Jhâ' antara ghi' bhuru bân mangkèn ta' padâ. Bâdâ pangomoman è pang tongghâl, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon atèngghâl omor samangkèn jhughân, Pa', panèka. Waduh, waduh, jhâ' ghi' bhuru ghi' abhânta bân engko'. Iyâ jhâ' rèng ghi' bhuru sè matè mangkèn. Nèka mon bâkto ma' onèng sampèyan. Dhâddhi makè ma'-semma' nèka mon bhidhâ. Dhâddhi mon la maso' rè-sorè, jhâ' ghi' adhânte' ghu-lagghu, mon la maso' ghu-lagghu, jhâ' ghi' adhânte' sorè. Apa yang bisa kita lakukan, lakukan. Ompama marèna panèka pokol 2, panjhennengngan sè jâgâ'â solatta tahajjud, osa ngènom bodrek. Ta' bisa tahajjud mon ta' ngènom bodrek. Ènom. Ènom. Osa ngènom mèmbâ, ènom. Osa ngènom air mancur, ompama ca-beca, ènom. Pangoca', "Sènga' bhâdhânna lekkas rosak." Jhâ' mangkè ta' rosak, pagghun matè. Nah, èngghi ta' bhunten? Bâh, patè panèka ta' adhânte' sabâb. "Man lam yamut bis saifi mata bi ghairihi, ta'addadatil asbab wal mautu wahid." "Man lam yamut bis saifi," pasèra orèng sè ta' matè, ècocco ta' matè ngangghuy peddhâng, èpeddhâng ta' matè, tegghu, bahkan tegghuna ta' ghung-tangghung, tegghu sakèlan. Mon ghun tegghu biyasa kan ghi' nalpè' sakèlan, ta' dâpa'. "Man lam yamut bis saifi," kènga'è, "mata bi ghairihi," matè kalabân laènna peddhâng. "Ta'addadatil asbab," sabâb-sabâb matè nèka bânnya', kèng kènga'è, "wal mautu wahid," kèng matè nèka sèttong, bilâ la kadhung dâteng ta' adhânte' sabâb. Tapè mon ibadah para rabu ta' kèra abâli polè, bhunten. Sèttong conto, nga' ri'-bâri'ân bulân Ramadan, èngghi. Bulân pasa. Pas è bâkto malem tangghâl 29 nèka, para rabu, malem terakhir, ternyata malam ke-30 la takbiran. Pas adu'a. Adu'a. Malar moghâ Ramadan abâli polè. Mon Ramadan ta' osa soro dâteng polè. Kèng coma abâ' tako' ta' tapangghi bân Ramadan. Mon Ramadan panèka bhunten, ta' kèra lopot, lèma arè bulân Sya'ban iyâ pagghun Ramadan, ta' pas lonca' ka bulân Syawal. Kèng abâ' tako' ta' dâpa'. Enga' mangkèn nèka panjhennengngan, nyong-ronyo ompama. Sè terro dâpa' ka'dinto ompama kodhu ponapa, kodhu tèdhâ'. Tèdhâ'. Kodhu akaès-kaès. Anapa? Lagghu mon dâpa', mon ta' dâpa'. Nah, orèng sè beriman ka'dinto para rabu bilâ ampon sobung omor, kènto rep-karep terro odi'â polè, abâliyâ polè ka dhunnya. Anapa'a ma' abâliyâ ka dhunnya? "Laisa dzalika illa liyukabbira takbiratan." Au yuhallila tahlilatan, au yusabbiha tasbihatan. Sè èkaterro ka'dinto para rabu, odi' polè ponapa? Terro atakbir la, terro atahlil la, terro maca tasbih, terro awirida polè. Ya ta' bisa, Pak. Mon jhâ' la matè mangkè awirid. Jhâ' la inqata'a amaluhu. Lerres napa bhunten? Èngghi la ta' bisa. Mompong mangkèn torè. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan pong-pong ghi' ta' kasta. Can rèng Madhurâ kona, tadâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâdâ è budi. Adâ' carètana kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Jhâ' bi-kabbhiyaghi ngoca', "Engko' tennang, ghi' omor 40." Abit ghi' sè matèya. "Tennang, ko' ghi' omor 50, abit sè matèya." Mangkèn bânnya' 50 sè sèdhâ. Sè seppo ta' ghellem. Kaulâ andi' kanca akrab para rabu. Neng pondhuk cè' akrab, cè' akrab apa neng? Ri'-bâri'ân, 50. Cobung, pon. Ulama karismatik, sampè' wafat èaterraghi aèbuwân manossa. Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhon, 50 lebbi 3 bulân. Ghulâ la korang sataon. Ngètèk. Tako' ètolong. Apa jhâ' aghellâ' padâ, kè? Apa ngètèk para rabu? Apa napa ma' ngètèk? Karna sampè' samangkèn ghi' tadâ' pengumuman jhâ' salamet, jhâ' ta' salamet. La aghâ' mangkèn ka'ènto 1000 arè. Apa napa ka'ènto Man Alwi bân Ji Bukhari bân satarètanan nèka? Ma' pas sampè' cè' mabâdâna acara aghâ' panèka. Bâdâ 1000 arè, marèn sakejjhâ' aghi' sataon dâteng bâdâ haul, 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 haul. Bâdâ panèka. La nèka manfaatta. Napa? Karna sampè' samangkèn Èbhu Hajjah Hasbiyah nèka ghi' tadâ' pengumuman. Jhâ' dâ' remma, jhâ' dâ' remma. Jhâ' dâ' remma kabhâr. La nèka manfaatta bâdâ bhârâng ghaib nga' nèka orèng ma' lè was-was. San la was-was fa adu'a. Nèka mon pas bâdâ pengumuman, la engko' la salamet ko'. Adâ' haul polè. Ajunan mangkèn mon pas èpangghi jhâ' salamet kan nang-tennang, bhender ghi? Apa èngghi? Tèghâl torè. La padâ ta' èpangghina. Kaulâ bân ajunan la padâ ta' èpangghi jhâ' kadhi ponapa. Torè bismillah, malar moghâ dhâr ghi' ngareppa, dhâr malar moghâ kaulâ bân ajunan dhâr èpasalamedhâ. Coma, para rabu, sekali lagi, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto para rabu, berharap itu penting, tapi berusaha itu lebih penting. Aniyat ka'ènto bhâghus, tapè usaha lebih bhâghus katèmbhâng niyat. Bah, kan bâdâ kèya hadis ka'dissa', "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Tèngghu ghâllu kadhi ponapa syarana hadis ka'dinto. Ca'èpon niatnya orang beriman lebih bagus tèmbhâng amalla. Tèngghu ghâllu kadhi ponapa syaratna. Syarana hadis ka'dinto. Bânnè pas ghâllu no' bungkol, pas niat malolo. Entar ka pangajiân, niat kèng ta' entar. Atahajjud, niat kèng ta' entar. Wah, napa nèka? Jhâ' Nabbhi Muhammad jhâ' la yakin jhâ' maso' sowarghâ. La bâdâ jaminan maso' sowarghâ para rabu Nabbhi Muhammad. Jhân bhâjâng ibadah. Sampè' ètegghur sareng Sayyidatina Aisyah. San la dâpa' ka bâgiyânna Sayyidatina Aisyah ka'dinto sèttong bâkto, beliau ka'dinto asolat malolo para rabu. Di-budina ètegghur sareng Sayyidatina Aisyah kalabân tegghuran sè sopan, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar?" Aponapa ajunan ma' sampè' alako berrâ' kadhi ka'dinto, memaksakan diri ibadah kadhi ka'dinto, padahal ajunan la èsapora dhusa sè talèbât bân sè bhâkal dâteng, èsapora ajunan, bân ajunan ta' toman alako dhusa. Apa kata beliau? "Afala akunu abdan syakura?" Napa ghulâ ta' terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè asokkor? Ghulâ ibadah nèka adalah bentuk syukur kaulâ dâ' ajunanèpon Allah. Èberri'na perbandingan. Ghellâ' Al-Mukarram Kiai Malkan Syarif sambutan atas nama keluarga. Èngghi. Torè ghellâ'. Beliau adhâbu ghellâ', dhâbuna sè ka'dinto. Atas nama keluarga, Ca'èpon beliau, mènabi bâdâ kakorangan, kacangkolangan, nyo'on sapora. Kan sini, ghi? Nèka. Dâri sopanna beliau, dâri sopanna tuan rumah. Padahal jhâ' sakèng makè ta' mator sanèka, la dâ' apa jhâ' rèng abâ' ta' nyombhâng, ghi. Jhâ' sakèng imtihan pato, polana bâdâ sombhângnga. Apa pon nèka napa kaulâ bân sampèyan ta' nyombhâng? Dhâbuna kèyaè ghi' bhuru, Kèyaè Fahmi Rosyad, "Salaghi èberri' pangajiyân, salaghi èberri' berkah. Dhâ'ârna ghânèka ghi' bâdâ, pas ghi' aèngnga macem duwâ'." Aèng labinè bân teh pucuk. Oh, pas ghi' èberri' Qur'an ghânèka sampèyan, ghenna' bân talqinna palèng ghânèka dâlem ghânèka. Huh, ghi' lengkap para rabu. Kèng dâri sopanna Kèyaè Malkan Syarif, nyo'ona sapora, nyo'on sapora. Èngghi. Samè sareng Allah. Allah nèka para rabu makè la ta' mamaso' ka sowarghâ, kaulâ bân sampèyan makè la abhâjâng ta' maso' ka sowarghâ. Dâ' masalah, ghi. Apa-napa? Jhâ' rèng abâ' bân arè bâkto èparèngè nè'mat bân Allah, ta' cokop mon ibâdâna kaulâ bân sampèyan èbhândhingngaghi nè'mat panèka. Makè ta' èpamaso' ka sowarghâ, dâ' masalah. Makè la abhâjâng apa napa para rabu, dâlâ abâ', dâlâ lesso, apowasa sonnat dâlâ lesso, ètono è naraka, dâ' masalah. Èstona, kèng dâri bellâssa Allah pas ghi' èberri' sowarghâ. Nèka ghi' nyè-nganyè. Bhender, bhender, èngghi? Allah. Nè'mat kaulâ bân sampèyan sè èparèngaghi Allah ka'dinto ta' nèng poro bân ibâdâna kaulâ bân sampèyan. Ana apa, ro? Halo? Para rabu, oh, jhâu. È kamma tokang son. Essona sabâ nèka. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Angko èpatè'ana sakalè nèka. Dhimèn ka'dinto, orèng-orèng sè semma' ka Allah ka'dinto jhâ' mènabi èparèngè musibah, wah bhunga. Anapa? Karna Allah semma' ka orèng sè atèna ancor mon parappa'na andi' musibah. Dhâddhi mon sossa, ghuru, semma' Allah. Mon ka ghulâ maso' akal kalimat nèka. Anapa para rabu? Ma' ta' semma'a jhâ' rèng mon orèng andi' musibah, wah enga' ka Allah jhâ'. Mon ta' andi' musibah, nang-tennang, jhâ' ghellâ' malolo. Lerres napa bhunten? Mala orèng-orèng sè cè' semma'an ka Allah ka'dinto, mènabi para rabu ngaghungè atè kènto mèngo sakonè' dâ' ka salaèn Allah, langsung pas ètegghur, seltè. Mara ngadhep polè, sanèka. Tapè bâdâ orèng para rabu, ibadah ta' ibadah. Pajhât la ta' ibadah sakalè, lajân lempo. Sehat apa ta' ghering sakalè. Rok-ngèrok malolo è masyarakat. Èdu'aaghi bân orèng dhâr dhuliyâ matè, jân lempo. La ghâruwa sènga', ngastètè, ngastètè, istidraj ghâruwa, solakan. Ghâlânon, ghâlânon, nyo'on sapora, jhâ' jhung pegghellân. Padâ bân sapè po-palempo, kèngèng belliyâ. Lah, panjhennengngan mangkèn ka'dinto ètegghur, ètegghur, ollè tegghuran pas sossa, ollè tegghuran pas sossa, ollè tegghuran, ollè musibah. Itu sebenarnya adalah bentuk kasih sayang Allah pada kita. Bentuk kasih sayang Allah. Anapa? Abâ' mèlè èmot ka Allah. Adhu, jhâ' rèng mon bâdâ musibah, wah, nangès, Pak. "Ya Allah, ya Allah." Kan sedih, ya kan? Èngghi napa bhunten? Bilâ abâ' ka'dinto tadâ' musibah, ta' ètegghur sakalè, la pabhunga malolo. Atè kènto pas dhi-budhina ghaflah, kaloppaèn, Pak. Nah, mangkana mèlè ta' su'udzon, ghulâ mator nga' kènto, mèlè ta' su'udzon. Mon orèng su'udzon nè padâ la noro' bennang tanangnga ghâruwa. Mara, ko' korang apa? Ko' jhân soro maca shalawat nariyah. 4.444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5.000. Madâ apa, madâ apa? Bahaya nèka, pon, bahaya nèka. Mara, dhâbuna kèyaè jhân mon terro lancar rejekkèna èpakon asholat duha, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta. Yâ, mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng, yâ, kan? Sènga', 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 sènga'. Cangkolang, cangkolang. Abâ' ghân èparèng nyabâ ka'dinto nè'mat rajâ, mon. Lerres. Abâ' ghân sehat ka'dinto nè'mat rajâ, mon. Lerres. Bânnya' ri'-bâri'na, 2 taon berturut-turut ta' èpaambu dâri sè anyama panyakèt Covid-19 panèka. Wah, ngètèk ri'-bâri'. Abâ' ngètèk. Èngghi mon sè ghi' wal-awwal, lo, ta' patè parcajâ. Ollè sataon, wah, pangomoman lèma' samalem. Tello', lèma', sèttong laghi ta' èkobhurraghi, la bâdâ polè. Wuh, kajâ ca'-bâca'an sè èbâca, tella-tellesso sè maca. Dâri dâlem nèka èberri' maca, dâri dâlem nèka èberri' maca, posang. Lah, samangkèn ka'dinto alhamdulillah nèka tanpa masker pon. Panyakèt ampon ondur, jhâr terros ondur. Yang mangkèn la panyakèt ngallè ka sapè. Acora' è maskerna kèya makè sapè dâ' budina. Ghântèna. Sampèyan ngoca' ka sapèna, "Karè bâ'en la, Kè'." Ko' marè la. Paposang, karè bâ'en la satèya. Sanèka. Sapè mangkèn, èngghi? Èngghi. Kokona napana can mangkèn, masè la panyakètan kabbhi. Ah, mangkana, ka'dinto, ngèrèng. Kaulâ pong-pong bân sampèyan ghi' odi', ghi' sehat, ghuna'aghi kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Jhâ' ghi-tangghil, tèghâl makè lesso. Jhâ' kajâ. Jhâ' kajâ. Iyâ samambuna. Iyâ jhâ' pas nèro ulama-ulama dhimèn, samalem jhâ' pon 1000 raka'at. Kala mambuna panjhennengngan, ghi. Jhâ' makè nèrona ta' bisa kèya, ghuru la pangkat dâri Allah. Èngghi. Pon. Lanjut. Pon. Èngghi torè. Lè ta' cè' cocok. Kèng ajunan sakonè' ghâllu, ghi. Kaulâ ngènthang nyoletta polè, ghi, buru la marè, ghi. Oh, marè lekkas, ghi. Wa' kasta cinta ngala' kadho, ghi, kaulâ, ghi. Nyaman, ghi. Padâ iyâ cabisna. Bhunten aghâjâ', aghâjâ'. Bhunten, dân ghulâ kennal ka beliau, dân ghulâ du kalè ghi, ghi, sakalèyan abdhina du kalè konjhângan ka dâlemma beliau ghulâ. Enten kennal. Ma' cangkolang, ghi, du kalè ghulâ konjhângan ka kas. Tenang, rèng dâlem mereka. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Nah, mangkèn ka'dinto Èbhu Hajjah Hasbiyah ampon wafat mendahului kita. Ma' cè' bhungana beliau ta' ènggi, pas andi' ta-pottra kompak ghâ' bânnè. Apa malarat, ya? Mon rèng towa ka ana' ta' osa atanya'aghi. Pagghun ngabbhiyâghi, kèng mon ana' ka rèng towa, bâ malarat. Bhender? Apa? Mon bâdâ rèng sobung omor sakadhâng kèyaè adhâbu, "Almarhum nèka pon ta' andi' otang, ghi?" "Èngghi." Dhâddhi mon bâdâ otang langsung tagi ka pottrana, karna nèka ampon dioper alih ka pottrana. "Èngghi." "Nana Muhammad." Molè. Ollè saarè para rabu pas nagi ka pottrana. "Ano, tapè pamator." "Napa, ghi?" "Eppa'na sampèyan èstona andi' otang ka ghulâ." "Sanapa?" "10 juta." "Padâ, Bu, saporana ghulâ, ghi. Ghulâ tarètan bânnya' ghi' abâk-rembâk." Mon nèka. Pong-pong orèng bânnè bâk nèka. Pong-pong orèng nèka bânnya', torè adu'a rèng-bhâreng. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè hadir malem arè mangkèn, walaupun abâ' andi' otang, dhâr èparèngana lonas sabellunna matè. Kobâtèr, ghi, mon dâpa' ka na' poto. Kobâtèr. Ghi, bhender. Dhâbuna almarhum Ki Sayuti Iyad, kan bâdâ penceramah dhimèn, Ki Sayuti Iyad, Pondok Pesantren Al Abror. Beliau adhâbu, "Mon rèng seppo abângon madrasah, rèng seppo abângon pesantren, sala dâpa' ka na' poto, kor la kowat aghântè'è cèt la ontong." Ghun ngecèt. Sala dâpa' ka na' poto. Anapa? Karna bânnya' na' poto ka'dinto para rabu andi' kèng ta' ngaandi'. Bâ mon rèng seppo jhâ' rèng ollèna dhibi' andi' kèng ngaandi'. Karna ngaandi', èman, èjâgâ ongghu. Lah nèka ma' pas cè' ontongnga. Èbhu Hajjah Hasbiyah ka'dinto para rabu, nèka pottrana pas kompak ghâ' panèka. Ter-terrosa kompak. Lah nèka pas mangkèn pas bâdâ acara nga' panèka. Mangkana panjhennengngan para rabu nèka ghâbây conto, ghulâ malar moghâ ta' pottrana panjhennengngan ghu'-lagghu', ana' dân ghulâ jhughân, ter kompak abâ'na nalèkana matè ghu'-lagghu'. Kèng perhatian-perhatian, ta' langkong. Ajunan mènabi aghâdhuwân obâng sampè' 500 juta, jhâ' bâghi kabbhi ka na' poto. 200 bâghi, 300 jhâ' bâghi, tegghu' dhibi' ghâllu. Tegghu' dhibi' ghâllu. Teka' dhika mon la matè kan pagghun èbâghi ka ana'. Tegghu' dhibi' ghâllu. Ghâbây napa, Kè Musleh? Sèttong. Abâ' nèka jhân dâ' budi bânnè jhân sehat. Jhân lemmes. Bilâ abâ' la lemmes, pas maso' ka ma sakè', belum tanto ana' majâri ma sakè'. Ana' majârna kèng tako' ka binèna. Pangoca' sè binè', "Bâjâr polè, bâjâr, bâjâr." Pon. Nomer duwâ', nèka nè. Obâng sè 300 juta panèka ghâbây sangona dhibi' ajunan. Sabâ' ka masjid, sabâ' ka mosolla, sadhâka'aghin, ka'dinto sangona ajunan. Dhâggi' bâdâ karèna, ampon ghâdhuwânna na' poto ka'dinto. Kèng malarat rèng seppo sè nyèmpenna pèssè, dhâri sakèng la ngalaè ka na' poto. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi, rèng seppo panèka anèyat jhubâ' ka ana' ghi' ta' toman mangghi. Sènga' jhâ' dus-nodusè, Bânjong, engko' malèng, kakè kodhu dhâddhi rampok, ghi' ta' toman nemmo kaulâ. Sè bâdâ napa? Sènga' iyâ, Na', dinah kor leppa' iyâ enga' rèya, bâ'na kodhu dhâddhi rèng bhâghus. Nèka mon rèng seppo. Lerres? Mangkana rèng seppo ka'dinto tadâ' carètana èrè ka ana'. Rèng seppo dhâddhi rèng tanè, kèng pottrana pas temmo andi' pesantren, mè' pas èrèya. Ten. Sunan Ampel sèra sè ta' kennala, makè ghun kennal ka nyamana. Tapè bânnya' sè ta' onèng ka abâ'na Sunan Ampel. Asy-Syaikh Ibrahim As-Samarqandi, cora Asmoroqondi, è Tuban. Bânnya' ta' onèng. Napa ta' terkenal? Mon parlo èbât-lèbât, di. Tapè bhunten, Ibrahim Asmoroqondi ta' èrè, ta'. Malah kompoyya lebbi terkenal. Pasèra? Sunan Bonang, Makhdum Ibrahim, Sunan Derajat, Raden Qasim. Terkenalan mènempana. Bâdâ polè di attasna ka'dinto. Pasèra? Sayyid Husain Jumadil Kubro, è Mojokerto. Nèka embana nèka. Jujur. Dhâddhi ka'dinto para rabu, tidak ada masalah. Mangkana adâ' èrè, mènabi ana' ka, mènabi rèng towa ka ana'. Ghuru jhughân adâ' èrè ka morèd panèka. Tadâ' èrè. Ghuruna ghun andi' madrasah, kèng santrèna andi' pesantren. Ten ta' pegghel. Karena orang tua yang hebat itu bilamana orang tua dikalahkan oleh anaknya, guru yang hebat itu bilamana dikalahkan oleh muridnya. Bilâ ghuru ka'dinto èpakala bân morèdda, ka'dinto osa sokkor, berarti didikannya sukses ka morèdda. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng mator ka tuan rumah, ghâruwa sè bâdâ è foto, ghâruwa. Ta' langkong. Ajunan jhâ' tèr-kobâtèr, jhâ' ghântèna, ta' kèra èotangaghi bân Allah. Ta' kèra èotangaghi. Kèra èotangaghi. Bâdâ duwâ' dhusa. Èolangana polè. Hadis nèka, Pak. Bâdâ duwâ' dhusa sè sèksa'anna ka'dinto ta' èdhântè'aghi ka akhèrat. Ghi' neng dhunnya la bâdâ. Napa? Tong, dhalim ka orèng, nganèyajâ orèng. Duwâ', dhârâka ka rèng seppo duwâ'. Duwâ' ka'dinto para rabu ta' osa adhântè' neng akhèrat. Neng dhunnya la bâdâ. Dhin orèng molo la èpalobor, neng tarètan molo la èpalobor, terros èkonè'è ghu lagghu', Ma'. Sèra sè ngonè'? Allah. Dâremma carana? Bânnya'. Bânnya' carana. Kadhâng la pas ghering, ta' ètemmo jhâ' sakè' apa. La pas dâlâ tadâ', bâdâ sapanèka. Tapè mon èbâli ka'dinto pondhut mafhum mukhalafana, berarti bâdâ duwâ' kalakowan bhâghus sè kabhunga'anna ta' èdhântè'aghi neng akhèrat. Napa? Tong, bellas ka ommat, bellas ka orèng laèn. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto ngabdi ka orèng seppo duwâ'. Ka'dinto para rabu, ta' kèra èdhântè'aghi. Molja kaulâ bân ajunan. Molja. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nganèka nèka. Alhamdulillah. Kèng malar moghâ para rabu bânnè di-budina. Polana dhâng-kadhâng sè èbhu nèka pas ngoca', "Marè la." Tèngghâl makè ta' mabâdâ acara kadhi ka'dinto, sadhâkaè bân arè. Makè 10.000, makè 20.000, sadhâkana embu', sadhâkana embu', sadhâkana embu', sadhâkana eppa', sapanèka. Bhidhâ ollè cèl-nyècèl. Iyâ, mon andi' nganèka, padâ torè polè. Taon dâteng polè. Dâ' masaan, iyâ jhân rajâ ghun ghântèna. Kèng bâdâ nèka, cè' ponten ghulâ. Sè hebat. Ma' pas sanèka ta' èngghi orèng ulama. Ulama-ulama dhimèn rèng liwân-liwân sanèka. Torè, mon ta' parcajâ. Jhâ' parasaan èngghi, Nabi bân Cè' Bukhari bân laènna ta' langkong, gitu. Ta' langkong. Malem arè mangkèn nèka mon kèng jhât pas èbitonga abi'in 1000 arè panèka. Nèka ta' matè dhi 50 juta. Bukan èngghi, Ma'. Apa ta' matè dhi 50? Tèngghâl terros akabâlâ, jhâ' kèra can ghulâ. Ta' matè dhi 50 juta. Gara-gara 1000 arè mè' pas bâdâ'â berrâ'ân tuan rumah asadhâka 50 juta. Ten. Makè ngabi' 100 juta 1000 arè mangkèn, mè' pas bâdâ'â berrâ'ân. Ten. Kèng coba jhâ' berri' judul. Jhâ' berri' judul. Conto, Kè Kholil Imron bâ adhâbu, "Arèya anu, yâ, yâ masjid rè, arè sadhâkaaghi ka embu'en bâ'en sè la tadâ' omor rowa, sabâ' bâ'en ka masjid 10 juta." Malarat, yâ, malarat, malarat. Malarat, malarat. Pas mator, "Tèngghâl bingkèng arè, yâ." Padahal hadisnya jelas, kan? Bhâkal èbângonaghi compo' è sowarghâ. Kan èngghi, kan? "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Kan sapanèka? Èbângonaghi compo' è sowarghâ. Jelas nèka. Kèng mon dâ' judulla, ta' bisa. Ta' bisa. Burro', burro'. Apa polè pas dulu, ka'dinto, Kèyaè, 100 juta kaangghuy masjid, sadhâkana embu'. Huh, berrâ', yâ. Berrâ', berrâ'. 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 Kèng berhubung bâdâ judul 1000 arè. Makè 100 juta, mè' pas bâdâ pegghellâ, mè' pas bâdâ berrâ', ta' berrâ' sakat. Kobâsa kato. Lah nèka hebat ulama, dhâddhi orèng sè bisa asadhâka sè ta' berrâ'. Bâdâ judulla. Lah nèka hebat ulama. Ghâjâ' tan ghulâ. Kan mangkana abdhina segghut mator, Ma'. Maaf, bukan mau membeda-bedakan loh, bukan mau membeda, tapi ini nyata, real di lapangan. Dina kan rèng Jhâbâ. Iyâ, Jhâbâ Madhurâ, kèng Madhurâna swasta. Mon ka'dinto kan Madhurâ negeri kan, asli Madhurâ kan. Mon Musleh ka'dinto swasta, jhâ' rèng Jember, Kèyaè. Jember, è daerah Ambulu, Kecamatan Jenggawah, kèng perbatasan Ambulu. Dhisana nyamana Jatisari, Jenggawah, Jember. Kèng, kèng. Sabâgiyân rèng Jhâbâ kèng akabin ka Propo, akabin ka Pangtongghâl, marèn tanya'aghi. Torè. Kaulâ mèkkèr, mon sè patot ta' nemmo sè èdhâ'ârâ nèka, maaf, maaf, maaf. Rèng Madhurâ. Maksod panèka, tong, tanana ta' subur. Dua, lakona nè santai rèng Madhurâ. Jhâ' sè lagghu bâdâ è bârung kopi. Mon majâr, jhâ'. Jhâ' rèng kadhâng mon temmo lagghu, Buk. La otang polè. Dhu jhâ' kopi nè'-kènè' ètoghuwi para' satengnga arè. Èngghi, bhender èngghi? Lah, apa ta' la bhender? Apa? Maaf, Pak, maaf. Orèng Jhâbâ ka'dinto, Ma', mènabi kadhung alako, ghi' ta' sobbhu la mèkol nangghâlâ. Ètonton sampèyan, sapèna tonton, klonong, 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 klonong. Dhu, mon ghun patanèna rèng Madhurâ napa palèng dhu lokkè'. Apa mon è Jhâbâ hektar. Padi bisa tello kalè sataon. Kanto padi la tello kalè, kamma nemmo aèng. Bhender? Sèttong. Coba pèkkèr, coba nèka pèkkèr. Ma' pas bisa cokop. Tamenna padina ghânèka la sè dhâddhi bherrâs, ma' pas bisa cokop. Jhâ' ghun namen sakalèyan. Sala bherrâs ghânèka èdhâ'âr, bâdâ rèng matè, èyaterraghi ka rèng matè. Bâdâ rèng kalowar bhâji', èyaterraghi ka rèng bhâji'. Èngghi, bhender, bhender. Compo'na rèng Madhurâ panèka la pan-mapan. Can ghulâ, ma' barokah è Madhurâ. Ghulâ molaè bilân mèkkèr ghulâ, jhâ' arapa rèng Madhurâ, bâdâ apana è Madhurâ? Ternyata dân ghulâ mangkèn nè, karena ghulâ maso' ka Madhurâ taon 98 Pak Harto toron, ghulâ berani mengambil kesimpulan mangkèn. Dâr ta' sala. Napa? Rèng Madhurâ nè lebur asadhâka dâri bânnya'an kompolan. Kojhu sadhâka, salameddhân, Ma', maksoddhâ. Malem napa sè tadâ' kompolan mon è Madhurâ? Malem Sennènan bâdâ, malem Rebbhuwân bâdâ, malem Kemmèsan bâdâ, malem Jum'at pastè. Apa? Makè ghun kolom nèng, bâh, ngoddhut satè rèya. Apa? Atè satè. Tan, ya Allah, can ghulâ. Dâri lebur asadhâka. Insyaallah. Can ghulâ, oh, rèya, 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 can ghulâ. Can ghulâ, nèka Madhurâ nè mennang, can ghulâ. Napa sè ta' èsalamet mon Madhurâ? Ghulâ ghi' ta' toman nemmo, molaè odi' ghulâ, rèng Jhâbâ ghulâ, ghulâ ghi' ta' toman nemmo, ngebbhur aèng, kalowar aèng, nangghâ'aghi pangajiyân. Mon bânnè Mekkasân, jâ. Ngebbhur. Kalowar aèng manangghâ' pangajiyân, ghâjâ' rèpot ghulâ sè nyarè hadis ebbhuran ghâni. Èngghi, yâ. Bun, oh, enten ongghuwân. È Kecamatan Galis, Galis, yâ, bâdâ sala sèttong kalèbun, ghulâ ngoca', "Torè napa kalèbun, nyarèyaghi judul laèn ngobi ghulâ." Abâ' napa, Kè? Nemmo kamma ghulâ katerrangan ebbhur nè, Pak, Bun. Ghulâ nemmo hadis nè ghun sèttong, Pak, Bun, bâdâ pètto' ghânjhârân. Sè pagghun aghili orèng makè la matè la bâdâ nemmo kobhur, sala sèttongnga aw hafara bi'ron. Ngallè somor, ghun nèka, Pak, Bun, can ghulâ, ghulâ ta' nemmo polè nèka. Yâ kalèbun bâk roco' bân ghulâ. La ini sakartum, ghi. Arèya, Pak, pas ghulâ sè èbâlâi. Ya Allah, can ghulâ. Arèya polè Madhurâ mawon, yâ. Ebbhur. Mon sèbu arè nangghâ' pangajiyân, bânnya' è Jhâbâ, bânnya'. Kèng mon ebbhuran nèko ta' nemmo, yâ. Du kalè ghulâ konjhângan ebbhuran nèka. Apa jhâ' sepeda motor èsalamettè, makè ghun nè'-kènè'an. Salamet sepèda, kowat mellè sepèda, salamet. Mangkèn nasè' bârâmpa, terakhir salameddhâ sepèda, padahal ngredit. Masya Allah, can kaulâ jhâ' rèng Madhurâ. Asadhâka, ampon dulu. Anapa? Bânnya' judul. Kalau malem Jumatan, kalau malem Sennènan, kalau malem Selasaan, èjuduli bân ulama. Hebat, sakalangkong, yâ. Entar sanèka bilâ sè asadhâka, yâ. Madhurâ nèka ghun empa' kabupaten, sala èkalèlèngè tasè'. Bânnè dârât Madhurâ nèka pulau. Apa, tènggiyân tasè' kan jhâ' la pola. Mon pas kerrong tasè' dâjâ'na. Bân di lao', apa sè ghu ta' ngambâng. Lerres napa bhunten? Sakalangkong mèyan bânnya' sadhâka, sakalangkong terrossaghi nèka. Abâ-rebbâ, abâ-rebbâ nèka, abâ-rebbâ nèka, abâ-rebbâ nèka. Dhu, lebur, lebur kaulâ. Dhâbuna kèyaè ghellâ' nerrossaghi dhâbuna Allah. Ayat sè ghellâ' ghuru mon rèng matè, nèka sè èkakasta bab sadhâka. Maka dân kaulâ segghut ngoca', pabânnya' abâ-rebbâ, pong-pong ghi' ta' èrebbâin. Pabânnya' asadhâka, pong-pong ghi' ta' èsadhâkaè. Èngghi. Mangkana sampè' Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani neng dâlem Tanbihul Mughtarrin, mon ghi' odi' nèka asadhâka sadirham, nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng èsadhâkaè mon la matè 1000 dirham. Berarti asadhâka 1000 mangkèn, mènè 1000 mangkèn nèka, kalèyaghi 1000. Dhâddhi asadhâka 1000 ghi' odi' ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng èsadhâkaè ana' 1 juta mon la matè. Tèghâl makè 1000, ma'. Torè ka sadhâka. Ka sadhâka ka sèra mon 1000 Kè Muslèh. Wah, bânnya' sè narèma'a. Kamma? Aro, rèng ngambâ amal, lo. Jhâ' ta' kèra ètola', ghuru. Sala èdu'aaghi, yâ. Mator sakalangkong. Mator lancar rejekkèna. Salamet, salamet. 1000 jârèya. Mon rèng ngambâ amal, jhâ' kobâtèr mon èmotor. Makè pas èbitonga dâri tèmor sampè' ka bârâ'. Bânnya'. Ta' la sanapa la bâdâ polè. Ta' la, tennang, yâ, 1000 la, ta' la. Apa? Apa? Iyâ, rèng Nabbhi Muhammad adhâbu, "Soro patako' ka apoy naraka." Èngghi? Èngghi, soro patako' apoy naraka, ka'dinto. Walau hanya sepotong, satoghel. Satoghel napa? Satoghel korma. Makè korma satoghel pakon sadhâka. Ghânèka bisa masalamet dâri apoy naraka. Bisyiqqi tamrah. Apa lè 1000? Oh, bânnya' kènè. Maca rajân tennang ka budi. Yâ, mon èko-tako' sampè' 1 juta, 2 juta kan ta' kèra sadhâka, yâ. Yâ, mon 1000 kan bânnya', makè 1000 mon bhânar, yâ. Makè 1 juta mon 3 taon sakalè, yâ. Makè andi' rejekkè sampèyan 300 juta mon 10 taon sakalèyan, ta' ngo' 500 korbhân arè. Sè rèsè. Jelas, ghi? Malem la. Yâ, mellang jhâ' ta' pidato. Ah, torè. Palebur-lebur lako bhâghus. Eh? Kèng ta' nangkong. Kèng dân kaulâ bâdâ sè matora terakhir nèka, pon. Jhâ' ghi' jud-lanjutan polè. Ojhâng la lesso. Nah, ambu rebuk. Nang, nang, bân. Nè'-binè' sowarana jhâ' nyèng-ranyèng. Sala budi-budi ghi' atowan. Ayo, kaulâ bâdâ sè matoraghi. Ghi? Sanèka, Ma. Napa sè èkalako dân kaulâ sareng ajunan ka'dinto ghi' neng è dhunnya, makè nè'-kènè' anilai kabhâghusân, maaf, sè dâpa' ka lem kobhur marobbhu. Laju. Kaulâ pernah mangghi sèttong riwayat. Pacè' nyamanna can kaulâ. Bâdâ orèng dâpa' ka lem kobhur, wah, temmo bâdâ kancana, yâ. Tanya'aghi, "Pasèra sampèyan?" "Ana anisuka fil qabr." Kaulâ nèka kancana sampèyan lem kobhur. "Bâh, ma' kanca bân kaulâ sampèyan? Jhâ' sampèyan ta' kennal ka kaulâ." Kaulâ nèka ècèpta bân Allah ghârâ-ghârâ kabhâghusânna sampèyan sè aberri' kabhunga'an ka orèng laèn. Allahu Akbar. Dhâbuna kèyaè ghi' bhuru. Sampèyan nèka mangkèn aberri' kabhunga'an ghi' ka towan roma. Bhender napa bhunten? Pabânnya'è nobângnga towan roma malem arè mangkèn, kè mon pas tadâ' sè hadir, musibah, kè. Musibah. Mon parlo mangkèn towan roma nèka ta' nyaman adhâ'âr, anapa? Dâri bhungan. Anapa? Orèng kompak, kèyaè rabu sadhâjâ. Rabu sadhâjâ, ghellâ'. Kè Haji Ali Fahmi Rosyad, mobil maso', sret. Bhunga mon towan roma. Duh, rabu la, alhamdulillah. Dhi' ghulâ dâteng, yâ. Duh, rabu la, alhamdulillah. Kèyaè, rabu. Duh, alhamdulillah. Bhunga. Lerres, Pak? Èngghi? Iyâ. Ghânèka bhâi pon. Buh. Ghâjâ' ghâgâ' mèyan. Palebur mabhunga orèng, jhâ' bur-lebur masossa'an orèng. Mon orèng lebur masossa'an orèng, nèka malarat sè èsaksè'ana bhâghus mon la matè. Èsaksè'ana bhâghus palèng bâdâ è kobhurân, san la molè èobâ. Almarhum nèka bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus! Muhammad, èko molè, ko. Kakè ngoca' apa ghellâ'? Bhâghus, ko. Ta' tomerrè, yâ. Bhâtang dhi' 10 ta' èserraè. La obâ polè. Malarat, nè. Saksè'an bhâghus nè malarat. Ta' ghâmpang, bhender. Jhâ' rèng nè urusan atè, jhâ' makè bâjâr ta' bisa. Yâ, mon la ta' lebur, ta' lebur. Lerres? Apa èngghi? Mon la ta' lebur, ta' lebur. Mon la bâji', bâji'. Tapè ghulina atè nèka bânnè bibir. Bânnè abhâng-abhâng lambè, bânnè urusan bibir nèka. Bânnè lip service, tapè urusan atè. Wuh, jhâ' rèng-orèng ka'dinto mènabi pajhât lebur aparèng kabhâghusân ka orèng laèn. Ghân sèdhâ, ta' osa soro orèng. Duh, ya Allah. Duh, ya Allah. Neggu' dâdâ, Pak. Duh, ya Allah. Kadhi Kè Tohir tèngghi tebetta, sè sèdhâ. Aduh, kajhâ' bânnya' rèng molar, bânnya' satuan. Aduh, ya Allah. Aduh, ya Allah. Mara. Bâdâ polè. Sè ghi' ribâ-ribâ Kè Bahri ghâllu. Nyarèng Mekkasân nè, wah, molar, padahal ta' kennal. Ma' bisa can ghulâ. Bâdâ è compo' nèng, wah, molar. Bi' ghulâ, "Bâh, ma' nangès sampèyan? Kennal ka kèyaè?" "Enten." "Bâh. Ma' bisa nangès?" "Ta' onèng ra, ma' nangès sè kok." Ajâ. Urusan atè nè. Ajunan ghellâ' maca sholawat, èngghi. Manjheng. Dhâng-kadhângan pas nangès kadhâng. Bhender? Sè tanya'aghi, "Ma' nangès bâ'na dâ' remma?" Kerrong ka Nabbhi Muhammad iku. Ma' bâdâ rèng kerrong ta' tao tatemmo. Mon ta' kèng setrum cè' rajâ. Hah? Nah, nèka para rabu. Lebah èman. Lebah nangès talèbât. Nèko ghulina atè, ma'. La, rèng-orèng aghâ' panèka adalah orang-orang yang masyhur fis sama, orèng sè masyhur è attas langngè'. Orèng nè mon masyhur è attas langngè', aghundhek sè è bhumè nèka. Oh, mon ghun terkenal è bhumè, jhâ' andi' ghâwât ghâllu tako' è langngè', wah, tadâ' rèng kennal sakalè. Mon ghun terro terkenal è bhumè, ghâmpang, la bânnya' ngonjhâng tokang syuting. La maso' ka YouTube. Kèng nèka mon sè attas langngè', malarat, malarat. Ajunan masa' kennal ka bhuju'-bhuju' tompal, jhâ' ta' kennal. Kèng ma' pas malolo ngajhi tompal. Nèka, mon rèng terkenal è langngè'. Ajunan kennal ka Syaikhona Kholil. Jhâ' bhunten. La pas malolo acabis. Nèka, mon terkenal è langngè'. Mandhâr terkenal è langngè' kabbhi nèka. Pokokna amin ghâllu. Orèng terkenal è langngè' nèka para rabu tong, sakhawatin nufus, orèng alambâ', abâli ka lambâ' polè. Dua, salamatis sudur, atèna terjaga. Ta' patè pegghellân, ta' patè cermettan, ta' patè dengghiyân ka orèng. Nomer tello', la nèka sè bâbârâ'ân. Wan nasiha lil ummah, peduli kepada umat, ta' tao lesso. Ta' tao kalesso. Aladinan umat ta' tao kalesso. Èkabhuto sèra bhâi la ghellem. Kadhi ghi' buru ghâruwa, ghi' Fahri ghâruwa. Sabulân sabâl jân jadwal ceramana 367. Saarè pas 15. Jhâ' ghulâ pa' kalè lèma kalè la alpo. Dhâri anu, san pon marèksanè nyan, ta' istirahat sampèyan, ka' èko. Padâ bu nyan, istirahat ta' è kobhurân bhâi èko. Bu. Panèka para rabu. Dhâddhi, torè, tèngghâl makè lesso, jâ-kajâ, mabhunga manossa. Èngghi? Mabhunga orèng, mabhunga orèng. Dhâddhi makè lesso, jâ-kajâ. Tuan rumah, ajunan marèna nèka ghi' lesso. Ghi' mèkkèrè sè nganu terop. Korsè, tèngghâl makè lesso, polana mabhunga orèng. Kèyaè ka'dinto du'aaghi dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat. Sampèyan jhughân sehat walafiat. Lanjhâng omor, kabbhi lanjhâng omor. Tèghâl noro' madhâbbhâ Sayyidina Ali, wè. Sayyidina Ali pernah adhâbu, "Engko' bâdâ kabhâr matè satèya." Èolangana polè, "Bâdâ kabhâr matè satèya, pas langsung maso' sowarghâ. Pas ghi' bâdâ kabhâr engko' lanjhâng omor kèng bhâjâng ibâdâ, engko' mèlè sè nomer duwâ', lanjhâng omor bhâjâng ibâdâ." Noro' nèka bhâi, torè. Kan cocok, kan? Apa cocok? Malar moghâ lanjhâng omor bhâjâng ibâdâ. Amin. Ngene, Kak. Jhân bhâjâng ibâdâ. Jhân lanjhâng omor, jhân bhâjâng ibâdâ. Bisa, ghi? Bisa. Mon Allah sè andi' kaputusan, Allah sè ngosot. Lho, sapa ghighirâ? Empèyan omor kok 60 iyâ pon neng catetan malaèkat. Tapè bi' Allah, la buru sampè' 70. Sè ghighirâ. Dhu jhâ' Allah sè andi' kapotosan. "Yamhullahu ma yasha' wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Kan napa jhâ' Allah? Èngghi, ya? Ya, pènta torè ka Allah. Torè ghi' padâ hat-sehat, ngghi. Pola mè' ghi' bisa berjuang è jhâlân Allah. So-lesso, paya, pola ghi' bisa berjuang. Saka'dinto pamator. Malar moghâ nèka dârâjât ghântèna dâri Allah kabbhi. Kat-berkat sè pakalowar biaya dârâjât ghântèna. Almarhumah, mon jhât la èsapora almarhumah nè Hajjah Hasbiyah, jhât la èsapora. Ghi' èyaholè mangkèn, ghi' sè buwârè mangkèn. Malar moghâ jhân tèngghi dârâjât. To-poto dhâr dhâddhi rèng molja. Amin. Jhâ' èrèm empèyan ghulâ adu'aaghi towan roma malolo. Anapa? Sè rajâ bhândhâna rè, Ka'. Ghulâ bân empèyan nèka ngampong. Pon saka'dinto. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.